Yes, sir. Yeah, she just forward a while ago. Come on, man, come, make him come, make him get skin. Why? This a sad. Alright, likkle, wah gwaan? Quick it up back for you. And you yourself a wonder how quick you go back to your house, you see? Yeah, so everything burn out fi her, dog. All her pickney age paper, everything. Everything. Even try save all two likkle clothes out a dem fi her, weh her pickney dem can get good likkle clothes, you know. No, hey, don't shake round dem. Don't shake round dem, and you make it drop down inna di drain, yuh seh round here, you know. No, no, shake it no more. Oh, Snob. No, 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 mi bredrin nuh test it. Oh. Jah Jah, Jah Jah. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Well, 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 well. Know di things already. So we're back to reality. It was a lovely vacation for the dream team. Blessings to Oliver and Carla. Much love and much thanks. So we deh back in Trench Town. So bwoy, dream team members dem come to reality, you know, so vacation up. You know, work again, work, work, work. So we gonna keep unu in tune. So don't forget to like and don't forget to share. Subscribe. You know it go already. Dream team, one team. So yeah, blessings to all. Listen me, Stacky House, Stacky House, dat flat, man. No, you don't. I feel like a fireman just a while ago. Mind di fireman, come see a big man a shot. Yeah. Nah, go on me. I just fry di tree and stay over di side. Right now, mi figure seh some grounds inna go around. I can't hear dat. Power, man, strength, everything. Jah Jah. Snoop. Come spring in action and out the house dem start. Bare shot mi a get, all dem ting deh, man. Yeah, man, talk, talk to him. Bare house mi haffi a tackle, yuh know, mi a tell yuh. Look pon it, yeah. Yeah, man. Inside our house. Which house a shot? Already. Listen, lady. Long time, you know. Jah Jah. Yeah, Jah Jah know, cause everything dust out fi her, mi a tell yuh that. Sierra man, a Shelly, you see mi? A who live here? Shelly. But she never deh at the time still, yuh see. Oh. Yeah, she done forward a while ago. Shelly, wah gwaan? Why, it's a sad. Alright, likkle, wah gwaan? Quick it up back fi yuh. And yuh yuhself a wash house, so quick it up back fi yuh house, yuh see mi? Yes, sir. Everything burn out fi her, dawg. All her pickney age paper, everything. Everything. Even try save all two likkle clothes out a dem yah fi her, weh her pickney dem can get good likkle clothes, yuh know. No, hey, don't shake round dem. Don't shake round dem, and yuh mek it drop down inna di genius head round yah, yuh know. No, no, shake it no more. Oh. Snoop. No, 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 I'm ready not to see. Oh. Jah Jah, Jah Jah. Simple, everything burn out, man, mi seh. Clean. Couple ply and one zinc already, yuh know. Yeah. So, Shelly. Work she do it. Yeah, work yuh deh? Yeah. What happened? So basically, nothing nuh save. No. They say nothing nuh save at all. So who yuh live here? Mi and mi son alone, but him wasn't here. Oh, so. Baby. Mi have a 4-year-old son, but him wasn't here. I work mi left gone and call him, call mi seh mi house. But mi know seh mi lock off everything, so mi nuh know how di fire, how di fire. So how di fire start? How dem seh dat, what cause di fire? Boy. So nobody nuh come here like. We reach out. Fire brigade deh yah. Yeah, we reach round yah, fire done high already, yuh know. Yeah. Yeah, di youth dem a come sit round yah and try tear off di door, yuh know. Cause next side over deh so big. House over deh so burn out too, yuh know. Oh, so how much house burn out? About two house or three house. Cause my sister house nearly catch round deh so, about 2 hour a dash water, have to calm him down. Yeah. Quick and fast, yuh see mi? Yeah, yeah. Okay, I mean, so much people burn out, yuh know. No, yuh know, it set away when time people dem want some fi go lie down and look more weh it go, yuh know. Oh, man, this really sad, man, nah lie. This really sad. Dash water. This really sad. So dem have di paperwork, so mi a look for as well, Shelly. Yeah, look fi some paper, but mi nuh find age paper, so dem burn up. Fi mi and fi him own burn up. Wow, man, what fi seh bout our situation? Cause why, she definitely gonna need some help. Yuh know, because she nuh have nothing. Yuh have no family as yuh can look to, who go help yuh? Nah, dem ting deh. No family at all, nuh deh back her. And just di fire brigade never come in, no police or anybody who coulda assist her fi know wah a go on. No, seh fire brigade dem too long forward. Mi see dem come with. Cause mi see when di truck did a come up di road, yuh know. Mi see di truck. Dem did a tell her a while ago she, seh she coulda go down a part program place and dem something deh. Yeah. Food fi di poor people, yeah, yuh know. Yeah, cause yuh haffi just try, cause we a go try and see what can go on from this angle. So anywhere can get any less help, it woulda great. Same way, because yuh never know. Help can't too much, yeah? Yeah. Cause yuh know where it a come from in di first place. So if yuh can start a part program, meanwhile when di video go up now, we can see what can go on same way, because yuh definitely need some form of help because yuh nuh know where fi sleep. I sleep over mi sister tonight, but I don't sleep ever. Fridge burn up. I want weh yuh have in di bed and di fridge. And di chestnut jar. Di bed and di fridge and di microwave dem and di stove, dresser. Just come stand up here and just point when yuh a talk. Just, yuh see mi, just one way. The fridge, the stove, the microwave, and the dresser and the bed. Everything, everything gone. Clothes and everything gone. Clothes, everything burn up. Burn up, burn up. All the savings dem mi did a save. Everything. Oh, yuh saving pan burn up as well, weh yuh did a save. Watch, watch this, watch this. Money dem weh in there. Gone. Money dem burn up. Wet up, yeah. Saving pan burn up still. Johnny, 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 'cause, well, I never been through dem experience here, but mi can tell yuh seh, I know people who go through it, and it's not a easy experience to go through, yuh know. 'Cause just like that, yuh just lose everything. And mi can see the pressure now, we can see. Surely, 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 surely. Where yuh son now? Where yuh son? Malachi. Deh over by him auntie. So which part is burn down? Yeah. Let me see what I got. So some wire shortage or something. Because dem next door, so dem hear somebody that pop, pop, pop. Like popcorn. Everything, so. Camera roll. Wah gwaan, boss? Yeah, wah gwaan, man? Why mi a tell yuh, yuh know? It's good thing I'm here. 'Cause I don't really work on Fridays. I really relax, yuh know what I mean? Yeah. But mi deh yah on fire. And mi haffi turn water, fire, truck and everything to make sure we try to make sure there's not another house burning down. 'Cause when yuh see fire, yuh know, the house already done. Yeah, yeah. Yeah. Fireman dem tek too long. And Super come tell mi seh mi cyaan talk. A run mi run him weh, 'cause I mean, like, mi nuh understand weh him a talk bout. Yeah. Mi never give a who. And him see police, him feel like him can run. Mi run him weh again because, I mean, like, the girl nuh deh yah, she deh a work. And she work hard and want her likkle place right now. So, please, give her a helping hand. Rastafari. Yeah, we give thanks. No matter how small it is. Yeah. We a beg a helping hand to Shelly, because why Shelly just lose. Money a come. Take her up, take her up. Take her up. Boy. Weasel. Part of the scene. Watch out, Maya drop again. Yeah. Yeah. I said, boy, man, dem get keen up on the program for the lady, man, 'cause the thing kinda rough, yuh know? Yeah, Adore come call mi. Yeah, man, 'cause mi nuh ask nobody, so dem nuh know, 'cause the thing kinda rough, yuh know? Rough. Really sympathize, and we try our best. It a help out as well. Yeah, man, the thing smell a smoke, man, and thing, man. Lord, mi a tell yuh, people, yeah, man, really need the, really need the support, man. So if yuh can help her, wanna help her. Real, man, real. And she's a single mother too, yuh know. A girl a work at night. Yeah, single mother. See mi a deal with? So, anything at all unu can do. Yeah, man, help her out, man. 'Cause from mi see mine run pon unu, and mi a seh, yo, we need to get to the program. See mi? Yeah, yeah, yeah. Yeah, haffi move like a fireman. And a good thing unu deh yah. That's why mi neighbor. Yuh see mi? And mi haffi try save other house. She just try save my house. Yeah, yeah, no, yeah. Smell a smoke, man. 'Cause we do best. 'Cause spread it a spread. Spread it a spread. And this a what, ply, right? A ply. Ply. That's why it catch so fast. Fast. Single mother, she work hard and she do her best. Really sympathize with the thing, 'cause we try our best and we do. But this a the outcome, yuh know? Yeah, yeah. We really, we really. And we have some more house weh get damage. Okay. Inna the process. Yeah. Yeah, so. You know, this a the time when the community and the people have to come together. Pull together as one. This is where we definitely gonna need each other. As one, as one. And that's why we ask, that's why we ask the viewers dem, the donors dem same way. Yeah, man. yuh know, we all as people come together and try if we can help Shelly. Because as unu a seh, from Funi experience, she been trying hard. And now she just lose everything. Yeah. And she nuh really have nobody can turn to now. And the pullness and togetherness of the people, that's why it's, we save, yeah, we save more house. And she kinda lost some necessary things weh she woulda need, her paperwork. Yeah, important documents, man. She lost. See there, yuh can see seh she kinda out of it, yuh know. Of course. One of dem days, eh? One of dem days, yuh know, we just have to just pull together and do what we can do and match it up and help her. 'Cause yuh know when night come, yuh know. Yeah, yeah. But this a di time of need, yuh know. Yeah, man. This is di time of need weh we a try fi get a little support. Yuh hear, Shell? We a go try we best. As mi a seh, no matter how small it is, anything di donors dem can do and di viewers, when dem watch it, yuh know dem can see seh yuh definitely need some form of support. Because we a go try check di part program and see what can go on at di minute, right? So same time, we can see what kind of feedback we can get from this video weh we can try fi help yuh, because we can't tell yuh seh we been in a situation, so fi know how yuh a feel. Yuh know, by looking, yuh can see seh, bwoy, yuh really, it really a go affect yuh. Yuh know, because if yuh lose a dollar, if yuh lose $100, yuh seh, "Wait, but mi money weh mi lose." So imagine lose so much things at once when we been trying for so long, yuh know? And mi can see she's a trying mother. Nah lie, mi really, really feel it fi yuh. Really, really feel it. Yuh feel mi? Really, really feel it. Nah lie. We a try we best and see what we can do. Yeah? Yeah, no, I'm going by Fifth Street. Yuh see mi coming there. I'm going. Yeah, my place was burning. Now come. Yeah, that's right for me at Third Street. Ceiling, and di ceiling dem here go so. Who are run left and out? Fire brigade come late. Fire brigade come late. Yuh hear mi a tell yuh? Yeah. Seh if we never deh, all di blind man burn out. Guess what? She burn out. And you as well. Yuh hear mi a tell yuh? Mi tell yuh seh if we never deh, di whole place burn out. And mi can tell yuh seh if a night, it done worse. Done worse. 'Cause people deh inside, nobody nah come out. Mi tell yuh dat. It a wicked. Mi tell yuh dat. Concrete house dem deh. It a wicked, yuh know, did night. And di unity of di people, 'cause yeah, man. Fi real, fi nuh go no further. Our door, see our door, yeah, very strong. And so mek when di youth dem a reach, cyaan get fi go in. Yeah. How much kick dem a try kick it, stand deh in deh done. Done. Let mi see what a gwaan on di next side. See what a gwaan on di next side. Yeah. Check di blind and di girl over deh next door. Marjorie next door. Alright, step over here, some boss. Mi want mi step down pon it. Take your time. Watch out. Slippery. Remember di day when yuh give money fi buy dem food. Ready. A she dis. Oh, she dis. Yeah. Oh, di baby mother dis. Yeah. Rasta Jackson is? Yeah. Yeah, yeah. Let mi see what a gwaan. Come now. Rasta Jackson is. I'm doing it. Yeah, him clean it out fast. Oh, di ceiling burn out in here, so. Yeah, yeah. So a just di ceiling burn out in here, so. Yeah, yeah. So she nuh lose anything much. Where she deh? Hello. Hello. Marjorie. Marjorie, yuh nuh lose anything much. Just di ceiling alone. Di ceiling. House price. Pan Wow Chef. Look how Wow Chef can look. Oh, so I just, house part. Yuh nuh lose anything though, Marjorie. Yuh nuh lose anything. So it's a ceiling. Di whole a yah so burn out. Di whole a dis? Yeah. Burn out. Oh yeah, 'cause dis deh pon di next side. Yeah, it just nuh look so bad. Yeah, yeah, but yeah, mi keep notice pon di next side it kinda burn. Di whole a so just di roof and. So yuh did deh here? Yeah. Yuh just sleep or something? Yeah, mi just sleep. Mi baby father did a cook. And then we hear di likkle pop pop so, but yuh know yuh nah take it as nothing. Yeah. So we just nah take it as nothing and then start smell smoke. So time we go run deh so now, we start look. We start see one whole heap a smoke, so come we start throw water. Till we just seh, yuh know mi pregnant, so it unbearable fi mi, so mi just end up go out a door. Go out a door. Same time everybody start run in now and start tek out di ting dem, 'cause dem see seh di fire start get outrageous and we cyaan contain it no more. So we just, mi end up go run deh so 'cause mi couldn't tek it, 'cause mi see di fire start run pon my roof and mi a tell yuh seh di roof ya stress mi. Yeah. So mi see seh it like seh everything just did a go go, so mi just move, but thank God. Thank God a just di roof. Right, mi feel fi di girl weh get burn out still, because a better flood, better everything wet up than, but 'cause yuh see yuh work so long fi get yuh tings dem, true, and then yuh end up just burn out just so. Just so, true. Like mi nuh wish this pon not mi enemy. No, nobody at all. Yeah, it's sad. Very, very, very sad, because mi feel it fi her. Mi feel it, man. Mi tell dem, mi really feel it fi her. And I'm glad seh it nuh reach as further as more people a go through di same right now, yuh know, so. And mi just, and then mi glad fi everybody weh come out and actually that help. Help. Yuh know, community might be bad, but at least everybody come together when time people inna crisis, so. Yeah, yeah, yeah. Glad fi that, everybody just help and tek out most a mi tings dem. Yuh know, dem woulda probably burn up. Yeah, yeah. And as mi a seh, we give thanks to di people dem inna di community because it coulda worse. Yeah, mi haffi give thanks fi dem 'cause everybody come in, 'cause at one point mi a try fi tek out tings dem and mi start cough. So mi haffi just leave it and then everybody just come out. Everybody come together and help. It did nice. Mi just sorry seh di next girl, she nuh get fi save nothing 'cause her door did secure. So it nuh bad. So all yuh want is some Solitex and yuh probably want some ply on di side and zinc. Yeah. Ply and zinc. But fi real and truly, mi nuh go, mi think mi just probably woulda block it. Nah, block it, yeah. Yuh see it, if yuh gonna get, like, probably some help fi, like, block it, mi think mi woulda probably block it. Yeah, yeah. Kinda make sense with di board. Yeah, because yuh can see what happen. And mi constantly a spend money, like, constantly. Fi get out in here, fi even look how it look, a whole heap a money. Whole heap a money. And yuh know, ply and then dem ply expensive, yuh know. And then yuh know when time rain fall and di roof nuh fix good and then it wet up. It's stressing, mi nah tell a lie. Yeah, some other thing mi want back and ply, mi woulda probably want it just block. Yeah. Really haffi give thanks to di people dem, mi nah lie. Mi glad it nuh worse. Just feel, mi really, really feel it fi Shelly, mi nah lie. Because she lose everything, especially her documents dem, weh she really need. Exactly. She lose dem deh. Exactly. Yeah, yuh done know, so dat a di hard part, yuh know, see, yeah, important, but di youth dem did a seh dem a try lick off her door, but her door coulda go in, yeah, nah budge. Di door just wouldn't budge. Di first thing dat mi try fi tek out a mi document dem, 'cause, I mean, come on. Important. Yeah. Important. We a keep a finger crossed and keep pray and see what can happen. Yeah, man. Yuh know, if we can get any form of support for this, yuh know, so, boy, it's really tough, man, I nah lie. Yeah, really fire, tough. Man. Yeah, 'cause yuh know, so mi see di truck a come up di road, yuh know. Yuh can see everything, yuh know. Yeah, yeah. Man, yuh phone burn up. Phone burn up too. Yeah, one phone deh. My phone, yeah. Let me see which one that. Boss. Alright then, so mi a keep unu up to date, yeah? Yeah, man. And see what can get done. Alright, thanks. And go give thanks, seh it never di worst, yuh know? Amen. And give thanks. Ah, rough. Rough, rough. And mi realize seh yuh a Rasta Jackson cousin. I know, so mi glad seh it nuh go so far. Rasta Jackson niece. Because yuh see, if it did go so far, then yuh have di blind couple dem over here, so di sick couple dem over here, so yuh know seh dem woulda probably get burn. And then from mi start burn, yuh know di next league next league, yeah. 'Cause a board. Di whole place woulda burn down. So di whole place, mi just, Father God, Father God just good. Yeah. Father God just good. Dem seh we go through things inna life, actually. Yeah. Reach. Worrying, worrying times now, man. Worrying times. See dat door man, a door man run come alert mi. Yeah, man. Door run come alert mi, nah lie. Look like she a run tramps di way she tired when she run come, she a breathe so hard. Door run come like champion. Yeah. Have to seek the help. So nobody else now nuh get affected by this? Really, Crystal get burn out? Crystal get no bad burn? Yeah. Di fire nuh reach in deh. Yeah, man, fire did reach pon fi her side. Up on the window. Yeah, fire did. But the kitchen alone, dem supposed to play. Yeah. Part of the kitchen. Dem arm dem, Margaret, dem do. Single. You see. But a sell fi one. Alright then. I walk go back around that side again. So? Yeah. You can walk, that's the place. You can walk. Yeah, yeah, man. You can walk, that's the man. Di whole a dem head a get burn out too, yuh know, 'cause dem have bare board dem, yuh know. All a di action a gwaan inna di crossroad, but sorry yuh never come catch it. Yeah, sorry yuh never come catch it, 'cause when mi a go from, mi see a go down di road and everything done. Oh, oh. Yuh need fi chat to him back, yuh know. Yeah, yeah. Come see di truck a come up di road now, Reds. Yuh see di truck. Overtime, we deh round here, right? We get a beer, grab a beer, grab a beer. See, like, the water, mi a help dem with that back my foot, yuh know, man. When mi a walk it click, yeah, yeah, click, click. Why, your foot? But then I see mi go down, so I like, yeah, yeah, boom! A something round at di house. Oh, mi see di other side already. This we have to take on di house, yuh know. This. This we have to take on. Dem house yah catch now. But watch di wire yah so. Yeah, man. Yuh see dat wire yah? Mi a tell yuh, man. This, dem, see dat, dem a catch. Whole a dem house yah start catch. Yo, Kino. Yeah? Tell us di time a count down, yuh know. Yeah, yeah. Whole a dem house yah start catch. What mi a talk about? Yeah, yeah. Next time come to you. Bree, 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 Bree. Dream team. Dream team. We have a belated gift for you, Bree, Bree. Ah, di kids dem did get. Why yuh laugh? Watch ya. Bree, Bree, get up. Bree, Bree, tell her to get up, man, she drop. People come now and stop, and stop them. Bree, Bree get shy now. Bree, Bree getting shy. Why you getting so shy now, Bree, Bree? You blushing? Why you getting so shy? So if mi tell yuh to sing a song, yuh nah go sing it now? Yuh have to go round it. So far, mi never go fi yuh sing di song? No, Bree, Bree, why yuh get so shy? True dem a look. Bree, Bree, remember seh yuh always sing in front people, yuh know. Yuh get shy now? Alright. Ah, Bree, Bree get shy. Yuh gonna sing a song for me? Is it? No. Hold on, mi talk to yuh. Eh? Yeah. Tomorrow I'm gonna sing the song. Tomorrow yuh sing the song. Yeah. But big up the Dream Team. Love you guys. Thanks for helping Trench Town people. Yeah. Alright then, so I got this $1,000 put down for you from Thank you. A good while put down for Miss Brown, Auntie Brown. So Thank you, Auntie Brown. May God fill your basket. I love you so much. Thank you for the help. Alright then, so next time. So next time yuh go sing for me, right? Tomorrow. Okay. Tomorrow. Tomorrow yuh sing? Yeah. Cha cha. Oh, alright then, no problem, no problem. So we a come. Which song yuh sing tomorrow? Mi a try find a song to sing by tomorrow. Alright then, 'cause mi can't believe Bree Bree get shy. Bree Bree seh di people dem a look. Hey, Bree Bree, look how yuh fans dem deh a look. Bree Bree seh she shy. So yuh seh, so weh yuh seh yuh waan start a YouTube channel? Yes. What you gonna do on the channel? Sing, vlog, challenges, like fun videos. Fun video. Yes. We're gonna mostly sing. Oh, that's good. That's good. That's good. I hope so. So I will try and see if I can find a camera for you or if I get any. Okay? We can start your YouTube channel. Alright? Yes. Alright then. Watch out now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorse dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.